kajan manga melhoi lanu Ngainu kivon dan toh chun akikhetna khatcha jong aumpon. Chuvang hi Ngainu hung hitei ding hin tuchung khopi a hi akiholdoh lou le tin kipah tah le thanom tah chun kaum tan ahi. Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin amasa in angai u, Kajal Janmang banjom, Kajal Janmang 2, Match Made in Heaven kiti chu ihin ngaikhom kit diu hijeh in, abul a pat achaina chan hin ngailha tin temna kahin nei e. Ahile, phat ngah sot louvin banjom jeng ute. Ahile kei jong Ngainu hi dinga kaginmo melhoinu kamu a kon chun lungsung kipanan kadimin, kaikhom kikhen tengle akiholdoh lou le katin, hitichun kaikhom a chun kipah thanom tah in kapangin ahile, phat ache chen kaikhomna jong ahung kikhen in, kei jong hall maiya kadingin mi ahung doh ho chu kave tan ahile, kaseinu chu ajao mong mong tapon, mi jouse chu la akitol chai ta. Kasei pennu mel la kimu talou, kalung adong lheh in, hichun kei jong hoilang gei hia tin hall kon a chun kalut got toh kitoh chet in, nungah khat toh hin kakitat to chet lhonin ahi. Hichun ken jong koi jong hia tin kaga dahdoh le, kaseinu chu ana hitan, meisi apah lah jengin ahi. Hichun ken jong lungdong tah in kaven ahile, numeinu jong chun lungdong tah in eiven. Hitichun kakive to lhonin ahile, kaloipa Jangboi ahungin, kaden, nang jong hi nungah namu popo le ngoldoh ji nahi hitam, bu neh phat hita chu me tin eihung kaidoh thon ahile, hichun nungah nu jong chu achuti nui jengin ahi. Hichun kei jong kaloipa toh chun an neh in lang chu kajon lhonin, bai, kajan manga kamu jinu toh chun akikhetna umpoi e kati tan ahile, kaloipan jong, bai, ol ol in khol naute, an jou le an hikit da le nalungset Ngainu nachan lo ding ahi, eitipeh in ahi. Hichun keini jong an kaneh lhonin, kaneh jou lhonin, sun kimanchahna dingin kakigong tup lhon tan ahi. Chomkhat jouvin keiho jong sun kikhom ding chun kalut un, Pathen thu in kakimangcha tauvin ahile, nom kasa thei lheh un, ahile phat chomkhat jouvin phat homtoh pan labung sa dingin phainom a khanglaite ahin koudoh tan ahile, hichun ken jong kaga ven ahile, hall masanga kamunu chu ana jao kha kit in, hichun ken jong kaloipa komin, bai, chinu khu hi kajan manga kamunu chu akikhetna hon ima aumpoi katin, alim kasem jong chu kakoi e katin, numeinu lim kajih chu kaladoh in, kaloipa chu kavetsah tan ahile, kaloipan chu, bai, ama ahi mong mong e, tuchung vang nalhahsol lou hel ding ahi atin, kidang jong asa lheh jengin ahi. Hichun keinin jong numeinu houpi ding le kihetpi ding chun kakigong lhon tan ahi. Khompi jong chu nikhat ahung che tan, ani ni chan ni hin phat ong neo khat um sungin, kei jong kaloipa toh numeinu koma ding chun kaga che lhon tan ahile, numeinun jong polanga nisa akioi toh Bible sim ana kop chu kaga mu lhonin, ken jong kaga nailut in, numeinu jah chun, hai, namin ipi ham golnu tin kadongin ahile, aman jong, hoi Ngaiching hi he u, ipi thu a hitam ahin tin, hichun ken jong, ima thu jong um dehpoi, mo a kamu kha kahet kha toh nakilo a ahile katin. Ahile aban chu seibe ding kahet lou phatnin, Bible simna pon na e kaga tin ahile, numeinun jong, kipa um e he u, nang beh in neipachat le tuni Bible lungchin sim ding kati a kaga kivet ahi ahin tin ahile, hipet tah chun nupi khat in, boi, ama chu Pathen a ahatna aha taona mang jing mi ahi ahin tin. Kei jong kalungthim a chun, nang hi ba nakihol hi chu ve katin ahi. Hijou chun ken jong, ahi hi e hoi, na number neipen, status beh kivet tona din katin ahile, ama jong hung tonin, he u, 500 neipen lang asim puma kilah tu ahin tin ahung nuijin. Hichun, na phone nahin peu he u katon ahi atin, kapen ahile, a number chu kahin jih lut in, eihin nungpen. Hichun ken jong, ale ipi ti kasei te tam katin ahile, aman jong, ho hoi jin kisei u he u atin, hiti chun kakisei tan ahi. Khompi sunga chun abang bang le ho hoi te chun kakivop ji un, hiti chun nomtah in kahin mang un ahile, phat hung che chen, khompi jong hung kichai tan, amaho jong akho cheh u akijot uvin, keiho jong kakho u kahin kijot tauvin ahi. Kei jong in kalhun in kachol behseh in lupna kakijam in, iti dan a Ngainu melchet chu la ahin i iti le ho hoi kiti ahi de o katin, kalung adong lheh in, hitia kagel laitah chun, ipi hile kikol intin, kidong chel le pha ahi katin, Hohoi chu kakol tan ahile, aman jong ahin pick paisin, Hello, koi nahim ahin tin, hichun ken jong, Hegin kahi Hoi, conference a na number kilah pa chu kahi, doh nom khat kanei a kahin call ahi katin ahile, Hohoi in jong, Henge he u ipi ham sen atin, hichun ken jong, Neo, namin hi Hohoi ham, ole Ngainu ham, hoiche pen hi ham, adih chet nei seipeh o katin ahile, aman jong, Henge he u, mi tampin Hohoi in bou eikou jiuve, ahin kanu le kapa le ka u te hon bou Ngainu a eikou jiuve. Ilah kona iti kamin chu nana het ham ati phat in, ken jong namin tah nei seipeh chu la, Hoi Ngaiching nati hilou ham. Amonga nungah melhoi tah khat chu gollhang in iti amin kihe da ding ham katin, kaga ton in ahile, ama jong anuija lheh jengin ahi. Ahile hiti chun, keini jong kahung kihou hon in, amin ma Ngainu ahi phat chun, ken jong ahi mong mong e ti chu kahin tahsan tan, ahinlah aman eina hetphah behseh lou dan in kahet jeh in, ima vang chu kaha sei behseh naipon ahi. Ahile hiti chun phat ahung che chen, keini jong kahung kihou hon tan ahile, kahung kingaidoh hon tan, kakihou hon lou le kamong thei hon tapon, hiti chun niseh le kakihou hou che hon in ahi. Nilhah khat hi ken jong Ngainu koma chun kalungsetna thu chu kahin sei tan ahile, Ngainu in jong, E u, ken la nahin sei masanga kana sanpeh nahitai ahin ti tan ahi. Ahile keini jong hiti chun kilungset hinkho lampi chu kahin jot khom hon tan ahile, phat ahung che chen, kakilungsetna hon jong ahung sot toh lhon in, ahung sang cheh cheh in, khat umlouva khat changa mong theilou kahung hi hon phat in, kichen ding kahin ngaito hon in, ken jong kanu le kapa komin kasei tan ahile, amanin jong aphatsah hon in, Ngainu thum ding chun tule beh akiboi hon in, aga thum tauvin ahile, Ngainu ten jong ahin phatsah un, phat li nikho ahung kitep tauvin ahi. Ahile phat ahung che chen, kakitep nau bangin Ngainu toh kakichenna ding nikho chu ahung lhungin, keinin jong golvah athupi tah in kabol hon in, inchen kahin sem pan hon in, chuban jomin jong bank natoh khat kahin kimun, Ngainu in jong council aja ahin kisudoh kit in, hiti chun olmo lou helin inchen kahin sem hon tan, chuban jomin chanu nungah melhoi tah khat jong kahin nei hon tan ahi. Nikhat hi kei jong natong dinga kaga pot got tah in ka phone ahung gingin, ken jong koi hi nange tin kaga pick in ahile, amasa a kakingaipi Lydia chu ana hin, aman jong ajipa toh akikhen thu aseina bana kei hin lhangai ji dan chu aseijin, hichun ken jong ji le cha kanei tai, nommo ana sa hih in tin kalhah tan ahi. Ahin phat seh le ipi akisei vang chun, hiti chun Lydia in jong eihin call call jing tan ahile, ajonan Ngainu jong ahung lunghangin, kei chunga ahung chu tan ahi. Hichun ken jong sei ding kahe tapon, iti kasuhthip got vangin, alona ji kahe tapon, alangkhat a Ngainu jong alung anommo lheh jeng tan. Hiche a kon chun keini jong kahung kina pan hon in, umji touji ahah lheh jengin, ahinlah kanunluinu Lydia la ipi isei a, iti houset vangin akidoi pon, alona ji mong mong chu kahe tapon, kalung akham lheh jengin ahi. Nikhat hi Ngainun jong kei enghotnan anunlui khat chu ahin kihoupin, kei ngaima ding ngen chu ahin seidoh tan ahile, kei jong kalung ahang doh in kakisen jah jengin ahile, aman jong nang seh seh a bol thei nakisah ham tin eihin sen le in, hichun kei jong kakitim jou tapon, angei phalep tah chu kabehpeh jeng le, Ngainu jong alung ana val in, kajal jal mangin, neina khen in kahung kha in, naopang kilhepnan neiphal jal mang hinante tia kagel le, o he, tun atahsa in genthei tah mel kachange tin, lhasetah in akap in, apot akigot in, anungsang akijot tan ahi. Hitia Ngainun eidalhah phat in, kei jong kachanu Sennu toh kapa cha hon in, genthei tah le hahsa tah in kakisin hon in, kaboi cheng jeng jin ahi. Ahinlah kalungdonna tah khat chu, hiche jouva kon chun Lydia in jong eiho kha tapon ahi. Anungsangin kakhol khol le ama jong thaji nei kit dan in athu kajan ahi. Ahile hiti chun phat ahung che chen, nikhat hi Ngainun ache ding kona eivailhahna thucheng kajal jam mangin, neina khenin kahung kha in naobang kilhepnan, neiphal jam mang hinante tia kagel le o he tun atahsa in genthei tah mel kachang e, ati chu kagel le kalungthim atong khalheh jengin, chuban le ama umlouva keini pa chang hinkho kaman hon chu insung ahom hen honin kathom hao lheh jengin ahi. Chule kei keu hilouva ama jong hi janmang kei tabang mama a ana nei ji hi dan ahin, ahin ken kana het phah lou. Chule toh jong kana doh khah lou ahi. Hiche athusei chu kangaiton, jansa mang jalmon kagel khovah in kagel nalhum jin, kalung athehna bana ama kangaina jong chu ahung sang cheh cheh in, chule achunga kakhut kalha jong chu kagel le kakisih lheh jengin ahi. Ahinlah phone ga bol ding jong kakiphat lam jeh in, hiti chun apol kadou tan ahi. Alangkhat a Ngainun jong asenji le achanu puldounan an nelou tui don louvin genthei in kho ana mang kit in, hiti chun akingai lheh jeng honin, abolkhel hon chu akisih lheh jeng honin, ahinlah ani hona themmo akichan jeh hon chu phone kisan ga kikol tua kihou ding jong chu akiphalam lheh jeng lhonin, kihou ngam louvin, hiti chun aumna cheh hona aguh in akingai lheh jeng honin ahi. Nilhah khat hi amani jong akihouto bangin mang khat anei khom honin, hiche ajan mang hona chun akimuto honin nomtah in ana chengkhom gel lhonin ahi. Hichun ajingin Hegin in jong amang chu kidang asah behsetna bana Ngainu puldou jong adou chim hitan tin, tunin ngaidam thum toh akou ga kikop hen tin ahung kikodoh in, inlam hin jon tan ahile, lampi a hin numei khat hi agalmun. Aman jong, koi jong hia, hilanga hung khu atin. Ama jong ache chet ahile, numeinu toh chun lampi a akisuto hon, aga vet le koima dang hilouvin asenji Ngainu chu ana hitan ahi. Hichun Ngainun jong ahin mu chun kidang asan, thucheng khat jong seiman hon louvin akidelto honin, lampi laitah chun akikoi honin akap hon tan ahi. Hichun Hegin in jong, Ngai, kei themmo ahi, nei ngaidam tau o kei nao atin ahile, Ngainun jong, E o, kei themmo joh ahi, kei joh nei ngaidam in atin, hiti chun atansa lungsetna chu ahin jop kit honin, inlang hung hon tan ahile, hichun Hegin in jong akingai masang hona mang anei ho chu asei le, Ngainun jong hitobang mang kidang chet anei dan ho jouse chu ahin seiyin, alunghut adong lheh jengin ahi. Chubanin Hegin toh loipa Stacy te in a ache ni hona chu lampi a hi ana kipelto khau dan ahin, ahinlah amani chu ana kiheto hon lou dan ahi. Ahile amani jong kipah thanom tah in inlang chu ajon kit honin, atoh ban cheh hon akitoh honin, akhosa kit honin, building nomtah khat akisahdoh honin, phat masa bangin hinkho nomtah in amang kit honin, kipah tah in achengkhom hon tan ahi. Ahile hichan hin thusim chu chai tau hitin, hiche thusim a kona kahin seinom chu ahile, nungah gollhang hinkho kiman sunga hin dongma ijat nei jongle chun naji ding mongmong ahiloule kikhenna soh jing ding ahi. Ahinlah naji ding mongmong chu ahung tengle lamdang jep ding, chuban le iti kikhenna colony soh jongle nakilungsetna hon, nakingailutna hon chun nahin gop khom thouthou hon ding ahi. Chule psychological fact a kon kimu dungjuiyin, mihem 80% tobang hin kum 16 alhin kum le aji ding nu ahiloule aji ding pa chu ana kimu masat ji tauve tin miching mithem hon ana kholdoh uvin ahi. Hello sopite, hapta masa langa chun kaloipa a konin hiche video hi kahin mu, kalung atongkha lheh jengin, hiche koima dang hilouvin college kana kaikhompi kaloipa Hegu chanu hin, ama hin ka video ho phatseh a lunglut tah a eina ngaipeh a eina vetpeh ji dan hi kavet le kalungthim atongkha lheh bana kakipah lheh jengin chule eitilkhou lheh jengin ahi. Hijeh chun kaloipa hin chule insung mite hin kachanu hin hitia eihin support jal uvin kipa thu achung masang tah kahin phonge. Aban le hiche thusim suna eihin kithopi sopi James ahin chule viewer le subscriber jouse chunga jong kipa thu sangtah kahin phong kit in, Pathen in damna napeu hen lang, phatthei amichang cheh in naboh tauhen. Ahile aban nung le Pathen vantil ho umdan thukil ho kahin lahkhom ho ihin vet kit diu ahijeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.